Ngakushuke! Ngakushuke! Ah no, nimanya emicwe y'owanyu. Shwimwe n'ekipapura. N'obu nagakwima waaganywire, nyenkyakare nooza kwesimba n'akaruuru, nooza kwebembera abantu abarikushusha ki? Nooza kuhabura abantu ngu barere kushashura ba landladies, bakwane baramu baabo? Nyabo, ori kaseti nkwongyere aha disiki. Ngambe mbamure kuhunama hati okigyenderere okireebe? Nyowe Eddy nkuruhire, nkakuruha kare. Omuntu ku akukwesiga oreeba ngu omezire. Ninza kukuterera omu maisho g'abaana nookireeberaho. Noyenda kumpemura aha kikaari? Reka nkakwise taahemu. Otarinaga amarwa gangye. N'obwo naga ebindi. Eddy noomanyisa ngu amarwa nigankira? Ati, Bwai, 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 can I enter? Ndi embwa. Abu, bwai. Ndi embwa Eddy. Ah, toriyo. Ndi embwa. Toriyo. Ndi embwa Eddy. Eddy ndi embwa. Can Eddy you- ndi embwa. Eddy ndi embwa. Ah, Nkubambura ondeebe. apana. Eddy ndi embwa. Apana. Eddy nkukiriza ondeebe omu maisho g'abaana. Eddy ndi embwa. Baana bangye. Tahamu iwe. Nza kukireebera aho. Bakunzaanazaanisa. Nibamanya twanturonda sente bakuziiha. Ku naakuba naabaire ndi ahansi ngarami nka makanika, nibamanya. Imwe! Imwe! No. Ati n'oha? Yes, how are you? Otangamba ebya how are you? Eh, wasiiba ota shi Niinyenda madamu? sente zangye nikyo kyandeeta. Mbwenu madamu tokumanya ebya corona? Hati corona, nimuza kubeherera corona mutunyagire omu corona? Hoona corona n'akaruru ka America. Eh, eh, taha sente zangye. Ogu n'omwezi gwa munaana nombiiha, ninza kuguza ekibanza, ab'owaitu nibareeta sente, nitutonganira ebintu. Reka ngambire Eddy, niinyenda no iwe n'omukazi waawe n'obwana bwawe munyereke enkomo. Nyine omukazi niiwe ori omukazi. Ngu nyine omukazi? Kibaisa omukazi ngu onyege? Nawe yaaba naahurira ahurire amanye ngu okaba ori omunyagi. Nookora ki? Niinyenda sente zangye. Naanye nkushaba. Noomanya ahi niiha esente? Nyowe tikwenda kunteera obunaku bwanyu ngu nimuruga omu byaro byanyu mutureetere obunaku omu tauni. Garuka omu kyaro oze kuhinga. Aa, waaba nooreeba ngu etauni ekuremire, toine ah'okwiha sente za kuguza omu yaasho. Egi ti yaasho, ti ya nyoko, ti ya nyokwenkuru yaawe! Mpa sente zangye. Landlady mazima ebigambo ka byaba bingi. Mpa sente zangye. Ninkimanya ngu n'esente zaawe kwonka you respect us. Tuheereze ekitiinisa. Waronda respect, kwata sente zangye muzimpe. No, tokubaasa kusindika omushaija wangye otyo okashanga ngu taine baabo. Tituri banaku okugira ngu tutuure omu buju bwawe obu. Tukakuyamba. Timuri banaku? Mwaba mutari banaku, omu yangye nimukoramu ki? Ni corona. Corona virus. Aa! Tirikwenda kungambira byawe by'okushusha noogamba. Nyowe ruga ekigambo ekyangye n'okumpa sente nibwo bunywani bu nyine naiwe omupangisa. Kankubuuze Tinyine madamu. buzaare naiwe omanya. Borekire mukyara, ka waabindura ngu nyanjure omukazi, otwara noyenda ez'okushwera, mazima reero na Ku waashwire, kyamanyisa ngu nooshwerera omu sente zangye. Reeba empeta kangigi, kayanteiremu n'engagement ring. Omukazi we. Watwerire embeera Mama rwangisa binyine aha omu kikaari niiwe okusi noonteeza enduuru. Gavumenti niyo nooteeka amaju ngu noyeshengyereza omukazi. Gavumenti neetugambira kutuheereza emyezi eshatu. Tuheereze emyezi eshatu. Muri omu myezi munaana, emyezi eshatu ekahingura kare. Emyezi munaana. Emyezi eshatu notuheereza nyabo tumanye amateeka. Iwe sebo reka kunteera reka reka kunteera enaku yaawe. Kwonka mwami niiwe. Naakugira mukwate sente zangye muzimpe. Turinzire kuturaana n'okurugaho. Tinkurugaho! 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 Iwe sebo, nimwenda kumpenda n'enyigi? Nduga eby'okungamba eby'omukazi waawe nyowe tinkwenda kumumanya, tindakushwerire mukazi. Ti mukaamwana wangye, tihaine ku nkubeeta. Kwata sente zangye ozimpe. Tindikuhereza omunju nozireebamu, omunju nozireebamu. Mani nkutera ninkora emishango ebiri, reka kumpunamisa niiwe. Tikwo kuba ngu ni landlady nitumuheereza ekitiinisa, yes aine amaju ge, kwonka nitwe kumuturiramu tukamuyamba. Niwe arikumbisa we niiwe madamu. Nakumbisa waatuha Tukamuyamba. Niwe mukama w'amaju. Kigambo kigarukemu kurungi ngu tukamuyamba noyamba oha iwe. Reeba, mazima nakweshengyereza omu bwire bukye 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 bukye. Edi naaza kuruga. Iwe ariya nakwata omwenda ngu mukazi wangye. Niinyenda okwate esente zangye zoona emyezi munaana. Omurundi ogu ozinsangise owangye. Wahurira? Kitari ekyo, edi oze kuronda enju ya sho nanga eya nyoko nanga eya shwenkuru yaawe, eyangye ogirugemu. Naaruha naimwe. Naaruha naimwe. Obwo kugira ngu ii ii ii. Ngu abaana, ngu omukazi. Nyowe ninza kuza kukunga bya famire yaawe. Mazima. Nyowe nkukugambira Abaana nyine bangye okubaboniire. Torireeba! Nibukwata n'oburi nk'ebisa by'embuzi. Bushahare buruga omu nju yangye nimwe mukwate Hapana. esimu. Mugyende n'esimu. Byabyazama abaana hapana. Ona madamu Mirako. mazima. Wezi utafayo. Eh? Nimunyamba kya. Utafayo baby. Nikirandire Edi kandi wabaki? Edi abaana kabari aheeru wabaho ki? Chairman. Eh. Edi wokureeba ogu. Eh. Egi nagyeta enju ya ishe nanga ya nyina. Muname. Nyowe nkamugira obuzaari bunyine nawe n'okunshashura. Niinyenda sente zangye. Chairman. Ogwo okwezi n'okwa Chairman. munaana. Borekire Edi. Corona, corona, corona virus. Borekire. Emyezi munaana. Reka Landire Edi abanze agambe ahezeyo omu dakiika nkye. Landire Edi marayi. Emyezi munaana Atakakwire sente. takunshashura. Weena ateekateeka ngu esente tukazitootoora nanga nkazimukorera. Muka Edi, nindeeba oriyo noozunzya omutwe noozunzya omutwe niki? Hoona ku barakahurire ngu omuntu naaba naabanjibwa, bahike okutugambira busha batugambire n'ebiri ahansi y'ekitanda. Timukabiire. Hoona noomanyisa ngu gavumenti yaitu okwe nikwo erikukora. Nimuza kubeihera gavumenti? Hati turi omu bwire bwa korona. Yes. Corona Bazoreke, virus. hunama! Hunama! Reka tutambure nk'ekiragiro nk'oku kirikugamba. Yes. Purezidenti mukama w'eihanga akagira ati ba landlady mutabinga abantu omu maju. Yes. N'obwire bwa korona. Banza orinde. Korona Reka nkushoboorore. abantu Reka bakora. nkushoboorore. Hunama chairman agambe. Ah, ah. Abantu Ija, ija, bakora. ija tuganirira. Ija tuganirira. Ed, bogarukira omu nju. Ezangye Ija, muzire. ija, ija, reka reka Ezangye baganire, muzire. reka mani. Chairman. Bogarukira omu nju. Chairman, webale. Bogarukira omu nju. Chairman, webale. Garuza abaana omu nju. Webale. Garuza abaana omu nju. Webale. Chairman, ogaruke Mube mugarukira omu nju. Bagaruke mbakure n'ezangye. Eh, reka mbashoboore. Reka nkushoboorere landlady. Chairman. Ekiragiro nikigira Chairman. ngu ah, hunama. Hunama. Ekiragiro nikigira ngu tokwikirizibwa kubinga omuntu omu bwire bwa korona omu season egi. Hati wakora omushango nka hati nibaza kukusiba. Chairman. Mukama w'eihanga president arugire kukigamba. Mwaba nimunsiba nimwiza kunsiba. Nyowe gavumenti ekandeteraga mushenyu nanga siminti. Banzoreke. Nkombeka enju egi. Wamuhiire ameezi ashatu. Ameezi Nokyamanya ngu waza kumubinga omu nju nomuha ameezi ashatu. Waza muhiire. Ati nituza kusharaho ameezi ni munaana. Hey. Twaza kucwa ameezi ashatu. Hey. Ashashura ameezi ataano. Manya ekiragiro Ashore. nikigamba ki? Ekiragiro nikigamba ki? Twaza ebintu nk'oku biri mpora mpora. Areka esente Niinyenda zangye. kukugambira banzoreke turaba. Nikimanyisa ngu Turaba. batunyage. Ekyaro kyona mwakiteeza orwari. Ensi yoona yatetema. Orwari rwaba orwari. Nayebuuza niki? Kwonka chairman, Turye kankubuuze. otemuke. Kwonka mwana. Kandi nyine atsingwa ekikazi ekyo omukazi kayatumanyiira. Madina tiineho kumuraba. Aye, reka turonde abantu b'amaani. Abantu ab'okuteera embundu. Ab'okuhurira ngu nibateera embundu. Kandi omanya ngu nibankiririzamu. Eyi, ati nogamba nikigamba ekyo kyo nikyetiina n'okweta. Good enough, ninywa ntiimiramu. Namba ya kabiri nyine ekindi. Namba ya kashatu nshomire. Namba ya kana ni respecting abantu. Namba ya kataano mukyara ndafutiireho tatabwire. Ah, ah, kandi nabwe kandi nyetwire ninkuteera kwonka ebyo ndatuteeka aha rubaju. Kokuntabara nyowe ninkushengura. N'okuruma ninkurema ninkukora kubi n'emikono ningikubagura. Yes. Kwonka ebyo naka tubanze tubiteeke aha rubaju. Niinyenda turonde task force eine amaani. Turonde abantu b'amaani. Tusinge Madina atahisa ebigyere. Wow. Abiki bangye. Kandi niinyenda kuronda Omukyenda. High five, high five. Kyaro. Nituteekwa tukasinga akaraisha. Obu nkwine na family. Ninje mwana mwateekateeka ngu nagyenda. Ku mwareeba chairman incumbent mwateekateeka ngu yantwara nagaruka. Noija ngu tikubimanya? Edi noobaasa ota kwemerera nkiiwe akapangisa katiine kikari kari n'omu nju yangye ngu nooyesimba naanye. Otasinika! Abaanza kubooreka okinyira. Edi nyenda nkwereke ngu wareeba naaheza kukwasibwa nte byangye stamp n'ebindi byona nka chairperson. Assignment yangye y'okubanza niwe. Turi mu struggle. Niwe okuza kumpa omurimo No. okatandika kukora No, ndikubingibwa no. abapangisa. Landlady. Ndikubingibwa abapangisa. Abakwenda kunyaga esente za ba landlords. Ninza kukikwereka. Kandi kangyende. Nyenda ngu okimanye kurungi ngu nagyenda osazemu ebyokunyesimbaho. Tureebire bingi. Warashomera omu kitabo ky'Abefeso ngu abe bari omu maisho baryagaruka enyima ngu ab'enyima bagaruka omu maisho. Bitcoin eduma orwana kine Oku ebiyenge. byabaire biri tikwo biriguma hariho ebiriija. Mbwenu noobaasa ota kunshanga mazima na abaana bangye mazima madamu otakunshwaza okangambira nk'ebi byona. Nyowe nkwemiire nk'oku ori wahurira niinyenda kuronda akaruuru ekiro n'emishana nooza kukasinga. Kandi nooza kumusinga omu izina rya Ruhanga. Reka ngyende Mami. ntandikireho. Nooza kumusinga. Mami. Nooza kumusinga. Oh, don't cry niwe ye. Harisi wangira ngu enki? Mbwenu Madiina kankugambire amazima mbwenu amazima go garasharira kwonka akaruuru karunzire kubi. Nta? Manya hati kankugambire nyowe ndi munywani wawe Madiina kandi tinkakusherekura mangu ninye ndaronda oburuuru bwawe kifuba. Kandi kaninkukunda ryo. Kwonka ebizibu ebi ndabugana mu kyaro munana ndaronda akaruuru ni bingi munonga. Madiina ogyenzire wagambira busha abantu. Hati mbakorere ki? Turi babiri tihaine ohuriire kwonka waaba oraronda akaruuru oreetwaza gye ogambe gye omu bantu kwonka ekyokuza kugamba nyowe ndi landlord nyowe oraronda akaruuru oreecureeza tokaza kwegariika. Omuntu yakweta busha aikiriza obe busha ahabw'okuba orenda akaruuru. Yakweta embwa aikiriza obeyo ahabw'okuba orenda akaruuru. Kare Reero nyowe landlord oze kunyeta ngu ndi embwa. Mbwenu Madiina nk'oku Tinkukikumiza shi. Kankugambire nk'oku orikwetwaza mu bantu. Oraza kuhendera oine ziro kandi nambwenu oriya mupangisa wawe oriya musinzi araza kuhendera ka Mbwenu akansinga? Kare. Hoona mazima omuntu aha kyaro kyaitu aha hoona nk'oku orikubareeba baaba batahiire nka nyowe landlord. Reero nituza kuhagayo akapangisa akataine na kikumi kakuraarira amaizi. Landlord shi oragira ngu nempuna aha gaari? Nyowe kankugambire abo ba landlord nibo baturuhize. Oijuke ngu ba landlord ni baki? Haza wagamba kubi kangambire Alice. Nyowe wayemera okagira ngu ba landlord baburuhize nooreka okunkuraho Nyowe nyene. reka nkugambire. Mbwenu tori landlord shi nakubeerera? Ndi landlord. Haza oijuke ba landlord waaza kureeba ahari eki kyaro kyaitu hariho ba landlord bangahi? Kandi aba abasiru abanaku abataine sente ni bangahi? Hati wayemerera okaza kugamba busha ngu iwe ori omukama ngu ori landlord hati kandi itwe abataine sente itwe abatari ba landlord niitwe bingi. Mbwenu guma ogambe mpora ebitarakuteeza Nyowe niinyenda ebitarakusiimisa waana karuuru. ongambira ongambe ebikunshemeza ahabw'enshonga iwe waagira ngu imwe muri bingi kibaisa ngu niiwe oronda kukanyima. Amazima gari go ebigambo byogambire Madiina ku mbihuriire. Ninye mbire ndakurondera akaru kwonka nanye bibiire byankyamize. Ahabw'okuba Madiina oragamba kibi kandi kirungi orikukireeba ku kiri. Ahu oshemereire kuba orakireeba ngu oshemereire kukigamba oteekaho kibi. Wagamba ngu abooro tibaine mugasho nanye oraba orabara. Tibaine! Na tubagambiire. Tibaine! Haza nanye nanyumire oranjumiramu. Mbwenu shi nyowe ndi landlord? Hati ku oraba oragamba ekyo nanye oraba oranjuma niinye ndaronda akaruuru kawe Madiina. Tihaine mazima Madiina kushanga orajuma abooro. Nanye ndi omworo number one. Hati nyowe oraba oragira ngu nkukunde. Nambwenu kankugambire Madiina. Kigambe. Wagambira owaawe ngu ajware akanga, niiwe oraza omu bashekyosheke. Nambwenu nanye kuruga eriizooba omu bu oine otambaramu. Alice, buriki. Kankugambire torabaasa kureeba abantu okabeeta abooro. Haza nanye ndi omworo nkabo. Buriki. Haza oijuke wesimbire n'abooro bagyenzi baitu. Buriki. Nanye naaba ningamba, ningamba ndikurwanirira ebyangye. Wahurira? Tinkugamba ngu n'okugira ngu niinyenda ngu batware ebya nainga ntware eby'abandi. Nintonganirira ebyangye. Mbwenu nk'ogu omwana ka Eddy kak'okukareeba nikakusha. Kare hurira. Ka Eddy tikaraza kukugarika okakireeba. Araza kukusinga mwana. Tabaga. Takusinga. Kare teera omu. Takusinga. Niinye ndikubireeba ebiri mu kyaro. Nanye nyenka waaba oteetonzire. Yo Alice wansigaho omukago nigufeera. Ekikuru okimanye ngu ku akurya okufa omukago gwaza kufa tikaikiriza kusingwa akaruuru ahabw'okugamba busha kwawe. Kwe ebyokurya nkakuha ekijwaro nkakuha buri kimwe kyona nakunsigaho. Aha! Hati n'akaaka kariho mbwenu akaaka asigaraho nako wakiihaho. Akaruru akangye akaruru akangye bo bwawe kiihemu okeesaasire mbwenu. Ngambe. Turamanya kugamba mu bantu akangye nakugye tikikakuha mbwenu. Alice. Hati abantu nk'abo nibashoboorora ota? Okukyenga kw'abantu bataine ku bari nabo n'abazibu. Nyowe nintonganirira ebyangye kandi itwe abakama na naaba nyine sente tinkwija kukuryaho enguzi nanga kugira ngu nkuteganise aha kyaro kwonka mbwenu ndi nk'ogu. Mbwenu ka wantsigaho ngu wantsigaho ki? Nooza kwija wangye haza nooza kundeeba. Kandi ninza kusinga Eddy na buri omwe naakureeba.